Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuah na kan Lairam dawhte chantu um lo a tuar fak tuk i hnem khotu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten Kan ram ca lawnnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 980 kum riah kan ram buainak a vun chuah hnu ah CNA, CNF Chin ralkap cu rak dir hna ee. Fai le nam in ral cu an rak do, ṭihphannak zeihmanh an rak ngei lo. Kan ram ca thisen an rak luanter, nunnak tiang a kan pek. Kan tei lai, kan ral cu kan tei lai, kan ram dothlennak kan donghter lai. Kan ram ah teinak thantar puan ruang cu kan ser lai ee. Minung fimthiamnak in si lai lo, ralkap bu ṭhawnnak zong si lai lo. Pathian thawng lawng in kan ral cu kan tei khawh lai. Kan ram le kan miphun dirkamhtu CNF, CNA kan ralkap upatnak hmaizahnak kan in pe Chin miphun nih. Raldohnak nan umnak hmun kip ah Pathian nih a thlarau thianghlim in lam in hruai in umpi ko hna seh, thlasa kan in campiak. Kan tei. Hello, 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 nan dam cio hna maw? August ni 20 Pathian nih damnak lawmhnak he tuchun tiang lam ah kan tuzan tiang lam ah kan hruai ṭhan i hika hmun Chinlung Media ah nan fale nan naule bia he hla he kanmah le kan ti khawh tawk te hika hmun in chimrel ding in kan i tim ṭhan. Tuzan hi tuzing hi kam khat lei in Chinlung Media Team kan tlam van tin deuh lo caah kanmah unau ṭafar pali hi ka hin kan rak ṭhu lai. Atu lio cu kan dothlennak cu nan theih cio bantukin kan chim le kan rel sami kan nolh lengmang a hau ko. Kan ral hi he tiah a chunzan in a kan fuh tikah kannih Chinmi mi tlawmte dothlennak cu kan tuah bal lo sihmanhsehlaw atu caan ah hin kan cungah kan liang cungah a tlak tikah hin kan phurh khawh zong phurh khawh lo zongah kan thiam zong thiam lo zongah kan hngalh zong hngalh lo zongah thazaang chuah i ṭanṭi lengmang kha kan hau hna. Hi Chinlung Media cu CNF CNA fundraising caah biatak tein a chunzan in rian a ṭuanmi si. Hika hin kan pu kan pa nan theihmi Chan Lian Mual Cin cu Chinland Club i chairman Dalat Fort Worth area ah a si i he ti zan chiar te a min a cawlcangh le zeizong vialte nan hmuh lengmang lai. Hika an Salai Cung Thawng zong a rianṭuannak company in siseh a hawikom he siseh he tiah a thla fatin te kan ram ca cu kan ṭuan hau kan cawlcangh hau tiah thazaang a chuah lengmang man si. Cu chawva lawng si loin minung kan tlamtlin lo caan ah minung kan herhbau caan ah hi kan i herh ko hna hi tiah kan ti tik hna ah rian tampi kaltak in an caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm ti kha van chim ṭhan kan duhmi si. Cucaah cun tuzaan hi caan tawite caan sunglawi kan hmuhmi hi hman thiam le ṭuan thiam hi biapi ngai. A caan um ti lo hnu ahcun zeiti kan duh len zongah khan a um ti lai lo. Kan ral kan tei tik kan dothlennak a tlamtlin tik ahcun kanmah zong hi kan hmu ti lai lo. Au kan duh zong au zong um ti lai lo khi bantuk ding si. Cucaah cu tu caan hi kan si khawh tawk in thazaang ṭuan caan si. Hla hna kan sa pah hna lai. Bia hna kan chim pah hna lai. Cin Cin nih a kan host lai i amah nih herh ti ning in a van kan hruai lai i caan tawi caan kan hmang hna lai. Kha Cin Cin nangmah sinah caan kan na pek i. Hello, hello. Ko nan thei kho maw? Siseh, ka lawm. Tuzan hi ruah lo pin keimah host pa hlasak pah ding in vun ka chia le zei khom sia kan thiam tok in kan vun kal ko lai. Ka hin caan sunglawi tukmi pek in Chinlung Media a rak kan telpi tu kan special guest Pu Chan Lian Mual Cin sia Salai Cung Thong sinah sia nan cungah kan i lawm taktak si. Hi bantuk tlang au nak ah caan pek in biachim timi hi a fawimi hrimhrim a si lo. Ram le miphun nan dawt tuk caah a si timi kan hmu i kan i upat tuk hna timi hmaiṭhia chim ka duh. A si zeidang ah kan kal hlan ah bia kan lut colh ko hna lai. Hika hin mipi zong nih tampi nan ngeih lai tiah ka ruah i ka pa Pu Chan Lian Mual Cin hi ka vun i chia rih lai ka hin Salai Cung Thawng sinah caan kan pek lai i a voikhatnak amah siarem ningin caan lak dingin upatnak he Salai Cung Thawng nangmah kut ah caan kan chanh e ka lawm. Siseh, ka lawm. Hi bantuk in Chinlung Media sin zong ah biachimnak hmuh ve tik ah tampi ka lawm. Cun a pakhatnak ah kan miphun CNA siseh, CDF siseh, ral atu cuahmah mi a kut a kiakmi si hna seh, damlonak he a ummi sizung ah si hna seh, maka hin upatnak kan pek hna timi ka chim ka van duh. I atu ah he chim ciami lengmang e atu he a cung le chim bantuk hem kan miphun dothlennak ding ah hin zeidah a biapi cem ti si ahcun phaisa le minung le meithal peng hi si. Cucaah miphun hawi zong nih tampi kan theih ko bu i kan tuah duh lomi le kan zulh duh lomi te hna he a caan ahcun ka khuaruah a har ngai. Mi hi mi cheukhat nih cun ral an tei lo ahcun zim he kan pek la timi lungthin ngeimi hi an tam ngai. Hi ruah lengmang ahhin cun ngeih hi a chia bak. Kei lamang na he a caan ahcun biahmai ṭhi ai chim ko ning la a caan ahcun tarawng sa te hna ka lo rua ka ti. Kan miphun caan tarawng sap kha ka lo mi na ka lo. Ka chim duhnak cu miphun le ram caah fangkua fanghra te kan thawhmi nih hin zeitluk in dah kan miphun a ṭhanchoter le kan ralkap hna caah zeitluk in dah ṭhahnemnak a chuahpi. An ei an din siseh, an meithal an kuan siseh, meithal kuan khat ah fanga si fanga te chuah a siang lomi hna kan ummi hi kanmah Laimi ruah caan a cu cang ti lawng si lawng ruah ding hrim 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 si cangmi hi mipi unau hna rak thei cio hmanh u ti hi sawm kan duh hna. Atu lio ah nan theih ko bantuk in kan nih hna cu ral ral hnih tabo a ngeimi kan si. Atu ah zan zan tiang zong ah Hakha an kap cuahmah, an kap cuahmah, a nunnak liammi zong an um ha, a khong zung tiang a phanmi zong um, a thimi zong an um tikah khan tampi mipi nanmah bawmh kan herh, nanmah tel lo cun CNA CC rian kan ṭuan kho lo timi zong kha sawm chih kan duh hna. Cun hi bantuk te hna i kai tel ve lo timi hi na ruah ahhin na ning hna ma sak hnga lo maw timi hi ning zong na zah ding si timi ka van chim duh fawn. Cun kan dothlennak ah hin kum li kum nga chung kan kal cang le zeitluk in dah mipi nih an tuar, zeitluk in dah ralkap nih an tuar, Min Aung Hlaing kan doh lawng si loin atu ah Chin Brotherhood nih zeitluk in thla CNA Chinland Council a ke ka pheh khawh la le keimah hi thudan sang ah ka ṭhu kho la timi ruahnak a ngeimi hna le hi bantuk in Chinlung media ah tlang kan au zong ah hin khattalei in kanmah CB lei nih Chinlung media tlang au mi hrokhrawl malih si timi huaiphan zong hi tam ngai. Asana biatein kan ral kan teinak ding le kan miphun a ṭhahnemnak ding caah cun tlang zong kan au a hau. Fak deuh in rian zong kan ṭuan a hau. Hihi kan ruah awk ngaingai ding hrim a si. Miphun pakhat, miphun fate kan si tikah miphun pi kan chuahnak ding ahcun kan cawr cio hrim a hau. Tivapi zong khi tiva tivate in ai thawk i tivapi ai chuah. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam cu kan mi miphun hna zong nih phaisa fangkua fangra te kan van thawhmi nih hin kan thaw i tampi a chuah tikah tivapi a ṭhawng tukmi power a ngei tukmi tivapi bantuk ai chuah. Cu ve bantuk cun aho cio po zong nih miphun hawi dot hna kan miphun hi kaltak hrimhrim hna hlah usih. Kan miphun a ngaihchiat ter hlah usih. Miphun na dawt lo, na khua na ram na dawt lo ahcun aho khi dah na va dawt hnga? Ruat hmanh hna usih. Atu kan sining kan boruak nan theih ko ṭung. Cun na thawhmi fangkua fanghra kha unau nai chir hrim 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 la lo. Kan ram hi ni khat ka ṭha te la. A ṭhat tikah a ṭhat hnu ah thawh ka duh ko ti man law bai na thawh kho ti la lo. Cucaah chim ka van duhmi cu kan miphun hawi dawt hna zaangfah tein kan miphun ram ca ṭhangcho ko hna usih, zuam ko hna usih. Cun fak deuh in ka van chim ta ding cu kanmah media lei in cheukhat channel a ngeimi tuktak nih hin no thon kap te hna ti bantuk cun Hremang Pastor Hremang hna he interview hi kan tuah lengmang mi hi kan parh tuk ka ti. Mi thawnam kan rel hnga ka ti mi hi. A si khawh ahcun mi hi media porcha kan duhmi hna cu a si khawh ahcun interview hi zaangfah tein rak ka tuah piak hna lo. Nan tuah tik hna ahcun an chim kan cun lih rang ti si le an lih in bia na leh hna tikah mipi lungchung ah lut kha tampi. A si khawh chung cun interview kan interview kan tuah piak hrimhrim hna lo tiah zaangfah kan nawl hna cun a cheukhat evangelist a cheukhat pastor nan zapi in pastor ka ti lo evangelist zapi te ka ti lo a herh cun a min zong ka chim la Khrihfabu pakhat ah kal in CNS CN, CNF caah raltuknak ding caah an ei ding caah phaisa nan pek ding salo nan ti lengmang mi hi Evan Paul na min zong ka chim la har cun thawngzam zong rak thei seh Khrihfabu i Pathian nih chiti tukmi na si ahcun Khrihfabu thlarau rawl kha pe ko hna. Miphun kong ah khan CNA, CNF phaisa pek lo thawh lo nak ding kong ah rak chim ti lah zaangfah bak kan nawl. Zaangfah bak kan nawl. Na pawcawmnak a si ahcun Khrihfabu na naunak ah khan kal law Pathian thawngṭha ka chim ko hna. Cu si lo i miphun miphun thangchiatnak le miphun ṭhatlonak lawng te na chimmi hi Na chim ah hin ka miphun nih hin ka thawngṭha an ngaih duh ko maw ti na ruah ma kha rak thei te timi kha ca kan duh. Le cu vial cu sala kan dor ṭhan te la la tampi ka lawm. Tha kan i lawm tuk hringhran a biachim a ṭha tuk. E tawi fian taktak in na vun kan chim i a voi hnihnak lei zongah caan a vun kan lakpiak ṭhan te lai. A hika hin a kan singer kan bochan bakmi tulio cun a aw ngeih zong nuam bakmi U Dim Dim nih a vun kan telpi kan i lawm taktak U Dim Dim cungah kan i lawm i a tu atu zong hi hlasak ka vun au ta hnga maw ka tina vun i man deuh rih rua lo. Ka pa Chan Lian Mual Cin sin tu ah kan vun kal ve lai i cu dih cun hlasak zong kan vun tenh pa te lai. Sile ka pa nangmah nih na siarem ningin a ṭha a rem na ti ningin caan lak dingin upat dang he nangmah sinah caan kan pek. Ok. Cincin kai lawm. Vawlei kili ka Chin miphun hawi nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih nan umnak ka hmun cio ah daihnak, hnangamnak in pe cio ko hna seh ti kha ka biahmaiṭhi han chim ka duh. Kan ralkap hna CDF ralkap nan si ah CNA National Army nan si ah a kan liamtak cangmi kan ralkap vialte hna hliam a tuarmi kan ralkap vialte hna Chinlung media tlang aunak hmun tein Chanlian Mualcin upatnak sang bik kan pek hna. Nan tuanbia hmun vawlei a dongh hlan tiang cauk nganpi chungah nan tuanbia rel a rung si lai. Cu nan tuanbia cu ahohmanh nih hrokhrawl telh lomi, a dikmi, a hmaanmi nan ṭialmi tuanbia te kha fanu fapa hna, ram le miphun a dawmi hna nan tuanbia a si lai ti kha ka biahmaiṭhi te han chim ka duh. Tuzaan hi uh, Salai Cung Thawng he kan unau te kan ṭhu. Pu Dudu Cung nih ah U Chan a zei si zong ah ni thum zan cu na kan ṭhutpi hau. Nangmah nih hawikom rak i kawl ṭhutpi topi tu keimah tu keimah nih ka kawl lai lo a ka ti. Siseh law ka ti. Salai Cung Thawng ka chimh hlan ah hin minung pahnih pathum hrawng ka chimh hna. Keimah ka sin i misawng tlor ahcun keimah bantuk in an chim kho ve ko. Keimah bantuk in ram a dawmi an lo ve ko. Sinain Chinlung media kan ṭhu lai ka van ti hna taktak ahcun a ther i an ther, a ṭih in an ṭih. Ṭih hlah u. Voikhat nan chim lai i a voihnihnak ah khin amah tein chim duhnak ra ṭhan ko lai. Voikhat ṭhut te hi a har. A voikhatnak cu nan thiam tuk lo zongah a pei lo. Ahohmanh a perfect mi kan um lo, a thiam cio mi kan um lo ka ti len hna zongah an duh lo. A zei si zongah ka naupa Salai Cung Thawng chim ṭhan rih ko ning. Ani hi ah emergency ah kai chiahmi zungzal si. Amah hi DFW a ṭhu diarmi ka fa nau ah cun kai bochan ka ti. Salai Cung Thawng ko han chim i ka rian ka op lai ulian kan dirpi lai ti kai lawm bak. Salai Cung Thawng cung zong ah kai lawm i upatnak zong ka pek. A zei si zong ah tu zan ah kan target ah kan unau te chia ko usih kan timi cu CNA ṭhawng ko seh ti kha si ko. CNA hi a ṭhawn a hau ko ti si ko. CNA hi kum 30 le kum ruk kum nga kum ruk a kal cangmi CNA pi a ṭhawn lo ahcun kan zo a lang lai, kan hliah la kan cang a lang lai. Hmual kan pho lai ti kha si ko. Cu he pehtlai in tuzaan ah nan ruah bal lomi zong si men lai nain nan ruahmi zong si kho men ṭhiamṭhiam. Van chim ka duhmi cu kannih vantlang hi CDF chungin Makui tlai ah khin Duhling keimah in keimah nang kum hin upa mi Duhling hi CDF PDF kan ti lai cu Mi hi hi ralkap kut in a thi. Cun CNA ah David a kan thihtak ṭhiamṭhiam. Zinmawng motor buin motor mawngtu a si. Cun Ngianti ni ah kan pu Biak Biak Ling CNA ah kum saupi rian a ṭuan i a pum cungah ngandam lonak a umnak he pehtlai in a kan thihtak. Cun vantlang khua a sami ah ka upa fapa Bungzung ṭaihpuai lio ah kan thihtak. Minung pali minung pali nih an kan thihtak i atu ah pakhat te kan khemhpi ah khin Biak Lian timi a um. Cucu zei ruang dah ka chim? Kannih vantlang hi a inn in innchi 80 hrawng kan si. 70 80 hrawng innchi level ah CDF ralkap kan fale ka thei hna lo. Zeizat an si ka thei hna lo. Kai cu CNA hi ka support deuh mi si ruang ah maw ka thei hna lo. A ti cian a hal zong ka hal hna lo. Ram le miphun caah inn 80 innchi level nih atu 2021 in atu 25 karlak ah minung pali nih nunnak an pek cang. Khah nang na khua in nunnak pek chim hlah ralkap pakhat tal an um ve maw? Ralkap pakhat tal an i tel ve maw? CNA ah pek CDF ah pek ralkap pakhat tal an i tel maw? Ram le miphun a rungvengtu dingah na khuami kha ralkap pakhat tal an um maw? CNA CDF ralkap ti kha hika hin challenge ka kan duh hna. Kan Chinram ralkap hi CNA lawngte hi atu kanmah vantlang bantukin CNA ah hin ralkap pathum kan nei hna. Pahnih nih an kan thih tak cang. Ralkap pathum hi CNA ah hin na a khua kip ralkap pathum pali si hna seh law zeitluk in dah kan CNA a ṭhawn lai. Fakpi na kan tuak piak cio cu khuami hawikom dawt hna kan ruah caan a si hrimhrim kan ruah awk zong si hrimhrim kan nih cu kan khuan a nunnak a pemi an um lengah sui lung an chaw lo va pek kho chung pek kha ai tim mi kan si. Atu ah hin Chinpi ni ah CC a dirkamhtu CC a ṭanhtu kan palep Mindat Paletwa Matupi rel lo ah Hakha Thantlang Falam mi ni chungin ai khua hanin a tlawm bik khua zanga chung a si lai. Khua zanga ah hin khuate lawng te khuapi ka chim lo. Khuate lawng te khua zanga sa tlawm bik kan si lai. Khua zanga ah hin CNA ralkap khukhat ah minung pali ralkap pali kan pe Ralkap pali kan pe u law ralkap an dah an si lai. Ralkap thong hnih an si lai. Hakha khuapi chung khin ralkap kan pe u law ralkap zathum zali kan pe u. Thantlang khuapi khan kan pe u. Falam kan pe hna seh law a tlawm bik ralkap thong thum thong li thaizing kip tu ah a lut kho ding an si. Nihin ni ah CNA ralkap National Army kan ngeihmi hna chungah na khua chungin na khua chungin CNA an um ma? Nihin ah hin kanmah vantlang lawng nan kan rit sual dara. Kanmah vantlang nakin tam deuh CNA tuan mi zong an um men lai. Asinain buaktlak in ka chim duhmi cu CNA a ṭhawn ah hin aho paoh kan hna ngam. Aho paoh kan mitku a thaw. Aho paoh kan thli a za lo. Hnangam te kan um. Ka Facebook chungin nizan timi ah bia ka chimmi pakhat nan theihmi a theimi cu nan theih men lai. CDF timi min hi tu hnu kum thum leng kan Chinram ah um lai lo. A tlau hrim lai. Atu CNA hi tluk kum 30 lengpi a kal cangmi dirkamhnak thinlung hmanh kan ngeih ti lo ahcun CDF dirkamhtu cu a tlau in kan tlau lai. CDF dirkamhtu ka ai tlau ahcun CDF cu zik khuazei dah an fik lai. An khem an chuahtak lai. An meithal an chiah lai. A zei si zong ah ram le miphun caah kei cu ka nunnak ka pek lai tiah ai timmi ka si a timi nih CNA an lut lai ka ti. Khakha a cheu nih cun an ka zum men lai lo. Atu kan thi hlan hin in maw atu kan kal ning te hin CDF hi a thi dai a cawlcang ti lo. Cu a cawlcang a cawlcang lomi cu Laipa kutzung nih a kut thak awinak le a lungriamnak in a kan ti tawnmi khi ti maw lo kan si cu. A kan ti ding si. Ral ralkap cu ral do awk um ahcun doh ding kan si. A ei lawng ei ding kan si lo. A ding lawng ding ding kan si lo. Khem lawng ah thu ter tu ding kan si lo. Khoika dah kan ral doh ding um ti kha kan fian awk a si. Kan doh ding a si. Laipa kutzung nih a kan ti tawn khi kan ti ko sa. E e se se tuk kan um. Vok cu cawmi thau lak in cet ahcun a thau cang tha a za ti kan thah awk thah phung seh a tha zong kan thah tawn. Kha tahchunhnak a chimmi kha kei cu ka khan bak. Cucaah cun ralkap kan ra ngeihmi hna aho an si paoh ah CDF khoika hmun i a thu a dirmi an si zongah doh ding te kan ngeihmi he doh ding si. Kan doh lo chung paoh cu kan meithal zong a cawl lo, kan riankuan zong a vak lo, kan minung zong a cawl lo. Atu kan dirhmun hi ka zoh tawn i federal democracy a hmu cangmi kha nanmah le nan pi ne nanmah le nan hmunhma cio kha zalong te nan thut diar kho nak hnga rak rungveng cio ti timi kan lo. Federal democracy kan nai lo. Federal democracy hmu lo kan fawi te. Mit ong hai ne lam chi rih kan fawi te. Atu kan dirhmun ah hin CNA a ṭhawn lo ahcun CDF hi khuazei ka hmun hmanh ah bochan awk a tlak hlei lai lo na. Ai thawng timi hi CDF hi a um reu lo. CDF cu a taktak ahcun palek le P2 he an ni lo. Cuti cun ralkap nih P2 a ngeih, palek a ngeih i ralram ah a kal hna i bawmh an herh ahcun P2 kha meithal an pek hna i i thawh ve an ti hna. Palek kha meithal an pek ve hna i thawh ve an ti hna. Sanain ral an do tikah ralkap bantuk an si lo. Mah bantuk level cu CDF lawng an si. Cucaah cun annih cu temporary thinlung an ngei. Raldo an kal zongah temporary thinlung an ngei. Khuazei an ṭhut dial zongah temporary thinlung an ngei. Kei tham cu meithal ka chiah lai ah dih. Meithal ka ap lai ah dih. Malaysia ka kal lai ah dih. India ram ah ka kal lai ah dih tinak thinlung a ngeimi si. Cucaah cun CNE hi a ṭhawn hau. Fale nau, khuami hna, a khua kip nan lung a fim awk ahcun, nan lung a fian awk ahcun, kan nih kan khuan CNE Chin National Army kan timi hna chungah khin kan fanau an um maw? Kan fanau an luh khawhnak ding caah zei vial dah ṭuanvo ka ngeih, zei vial dah thapek an hauh, forhfial an hauh timi kha bochan awk a tlak mi nu le pa nih khua fakpi rak kan ruah piak tuah u. Tuzan ah hin kan dothlennak a thaizing kip tu ah a dih lai lo. Cucaah cun CNA a ṭhawn lo ahcun hual kan pho lai dakaw. Hual pho hi na ṭih lo maw? Mit awng hlang kuttang um ṭhan hi na ṭih lo maw? AA hna kuttang um khi na ṭih chinchin lo maw? Ziah CNA a ṭhawnnak ding ah hin na thazaang la ngai na chuah lo. Na chawva na chuah lo. Na tikcu na caan na pek lo. Ziah ahodah na rit kan Chin ram caah ahohmanh i rinh hlah usih. Kan dihlak tein kan unau rual kan ṭafar rual te ṭangṭi hna usih. Ṭang ṭialmal hna usih. Kan Chinram nih nangmah an herh. Kan Chin miphun nih nangmah an herh. Taluk a herh lo, India a herh lo, America a herh lo, Thailand a herh lo. Kan Chin miphun nih, kan Chinram nih, ka CNA nih, kan Chinland government pi nih nangmah Chin minu an herh i nangmah Chin mipa dawk an herh cu. Nangmah nih kan Chin miphun zoh sawh hlah. Kan Chin ram zoh sawh hlah. CNA zoh sawh hna hlah. Kan dirkamh hna a hau. A ngaingai ahcun CNA rian a ṭuanmi khi minung te dawk an si ve cu. An nunnak pakhat pek hna an dakaw hriam le nam kan tlaih lai in ti cu. Atu ah Chinlung media tlang aunak in fak nawn tein kan au lengmang mi he aho ca hmanh ah kan au lo, kanmah ca kan au lo, ram le miphun ca au mi kan si. A fahnak zong in aho hmanh nih i lak ding um lo. Sihmanhseh na pemh lo le na fian lo le na hngalh deuh rih lomi a um sual ahcun aw a si hnga maw, a si tak dara ka rak hngal lo maw ti tal kha na thinlung ah i thlehbauhnak te van ngei ve law ti kha tuzan ah van fial ka van in duh hna. Cu vial cu si seh-law cincin a herh kan chim ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Kan i lawm taktak si. Kan kut vun beng ta hna usih. Kan i lawm. Va chim ṭha kho taktak. Selaw kan pa biachim chung zong ah khan update a rak lut thluahmah i update ka vun tuah ta lai. Udim dim kha hlasak ka vun sawm ta hmasa lai ka ti nain a line tlau pah lengmang ve. Udim dim vun hngah pah khan update ka vun lut ta lai. Tuzaan ah hika special guest kan speaker Salai Cung Thawng nih dollar 200, cun Zam Mang Mual Cin nih Pu Chan Lian Mual Cin dirkamnak caah tiah dollar 100, cun Chan Lian Mual Cin a nupi le a fale nih an pa kan pa dirkamnak caah tiah dollar 150, cun Lal Ruat nih ka upa Chanlian Mualcin dirkamnak caah tiah dollar 100, cun Surngen USA khuami nih dollar 3000, Michigan Chin Baptist Church nih nubu pawl nih dollar 700, cun Cungthawng Lungzarh nih emergency caah tiah dollar 1000. Kan lunglawmhnak langhternak ca kan zapei kan beng ta lai. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan emergency fund caah siah a khuamin in siah pumpak in nan siah kutsamtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Australia lei update thar a vun um rih i Australia lei zong ka vun update chih lai. Pu Elisa dollar 300, Pu Van Uk Cung dollar 600. Kan i lawm, kan kut kan beng ṭhan ta hna lai. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih le zan thluachuah in pe hna seh. Atu lio hi kan ralkap an har tak lio khi si i cu bantuk caan zong ah hin cat lo tein chawva in kan ram a kilvengtu upat awk a tlakmi mipi nan dihlak cungah kan i lawm, kan i upat tuk hna ti zong kha ka vun nolh ta duh. E udim dim hlasak ka vun sawm la ka ti le a line vun tla le padu nangmah chim awk na vun ngei ve hnga maw sule nangmah caan na vun la ta ve la maw? Lai Cung Thawng kan van pe kho rih lo. Sia sia cun udim dim a vun luh tu in hla kan vun tenh ṭhan te lai i ka hin kan nupa Salai Cung Thawng sin tu ah caan kan pe ṭhan lai le a voi hnihnak round two amah nih a siarem ning in caan vun lak ding in upatnak he kan in sawm ṭhan. Seh ka lawm. Atu nai kha kan u U Lian nih khan tam nawn cu a hei chim cang ko e. Keimah zong na van peh chih chap ka duhmi cu atu nai i CNA CNF a ṭhawnnak ding ahcun zeidah biapi cem ti ahcun atu nai i kan chim cia bang khan mipi zeitluk in thla kan ṭhawn a har timi te zawn he van chim ka duh. Atu ah hin kan ral pawl khi kanmah nak in an ṭhawng deuh ti lungput kan ngeih si kan cun kan tei la lo timi lungput kan ngeih si kan cun kan ral zong khi kan ṭih phupphap ko la. Asina bete in hihi Min Aung Hlaing ral e e ral pawl na hi nan ṭih maw? Kan ṭih hlah, kan ṭih nai sai lo. Kan kah la kan tei la kan do kan tei fawn la. Hi chung ah atu kan Chinram khi kan zoh tikah thlanglei Laitlang khi zeitluk in thla AA nih control ai tim ti ahcun ka tem van lut ta usih law Muji Sewa zualnak lampan sa tuaizi pak a hman. A hman tikah khikhi thimmi nih kan fian awk a har taktak mi cu khakha CB nih lam khan on piak hna tikah duhtawk in Mizoram ah CB in tasin in Mizoram an va zuar. Mizoram an va zuar tikah hihi kan miphun Mizoram Chinmi kan dornak hmunhma a simi ah zeiruang thla muisewa an zuar tikah cun ho thla fak ti cun Chin mipi kan dornak kan zapin kan fak i kan timtual dih. Cucu ruat manau si law atu ah hin CB pawl nih kan lung a fian ding a simi cu kan lung a fiang ko nain kan tuah duh lomi cu CNA CNF an ke kan pheh hna lai i kanmah tu ṭhutdan sang a ṭhu si timi ruahnak kan ngeimi nih hin zeitik hmanh ah kan dothlennak hi kan tei kho la lo. Kan i timhmi kawrtung zong kan phan kho la lo. Cucaah CB pawl zong nih tampi in khua he rak ruat hram mu. Atu ah Min Aung Hlaing ral nih Kachin lei siseh, Sianram lei siseh, a thuat thluahmah nong chu te hna zong a lak thluahmah. Caan rau lo te ah atu zong he Mindat kha nai te nan theih ko nizan tin ah bom na thuat ṭhan. Atu Hakha ah kahdoh nan chuak thluahmah. Atu election tuah ṭhan a tim. A tim tikah CB le CNA CNF kan lung ai rual lo cun zeitin dah Chinram dothlennak hi kan tuah khawh hnga? Atu ahcun kanmah le kanmah kan i dohmi hi ruat hmanh hna usih. CNA CNF kan dohmi hi ruat hmanh hna usih. Kanmah nih hmunhma la kan duh ruangah, kanmah nih a lu cu kan duh ruangah hi bantuk dirhmun lungput kan ngeihmi hi cu khuachia ruahnak lungthin bak si. Ruat hmanh hna usih. Atu ah AA nih an umpi cawk hna la lo. No. An umpi cawk hna la lo. Ni na khat khat ahcun an kaltak hna lai i nan nih CB cu Damiah tapung nan vak ti la mi kan chimh cia hna. CNA, CNF nih lungrualnak aupi lengmang, chim lengmang, hmunkhat te ah ral kan do hna la ti lengmang zong ah duh bak lo. Online in lih lawng te chim. Ah, CNA cu marok hrawl an si hi ti. Nanmah CB hrimhrim hi tuk hmanh u. Peter Thang zong ka theih. Tam deuh CB upa pawl he keimah ah ka ṭham lai chungah personal check a ka tuahmi nan tampi cu ṭhiam nan nan ca cu kan let hna la lo khi cu. Nain a dikmi lam CNA CNF nih a dikmi lam kan zulh chung paoh cu a dik lomi nih cun zeitik hmanh a dikmi thil hmaan simi cu zeitik hmanh a tei kho lo timi kha kan i fian awk si. Atu ah khattalei khattalei in CB nih Mara lei in kah hna, khattalei in kah hna, AA na hruai, ruat hna usih kan ralpi hi. Kei cu ka ti, CB hi cu hlan ahcun CB he ka hua bak hna lo. Ah, anmah tein an dir ve mi si ko le ka ti. Asinain online bak an lih statement lawng te kan pa le pipi hrimang te hna a dangdang te hna i tuah hmanh u. Lih lawng te bak cu kan theih kan hna na theih i kan mit na hmuh ko zong ah lih bak nan au khawh mi khi. Mi hi pastor pakhat zong an si timi khi ka ruat. Siah mi Pathian an zum hnga lo ka ti. Zei ruangah pastor pakhat a simi hna nih kan miphun kan ram caah lungrualnak lungthin an ngeih khawh hnga lo. Zoh hna usih law Reverend Zam Mang te hna khi zoh hna u. Miphun huatnak zeitik hmanh ah thinlung media an ṭhut an chim bal lo. Zeitluk in kan rerem la timi hmun khat ta rian kan ṭuan ti la timi hi Chin mipi caah chim lengmang mi a si. Kannih kan unau cheukhat hna zoh hna usih. Zeitluk in dah CNA, CNF ke ka pheh khawh lai, zeitluk in dah ka thah khawh lai, a ṭhu ding ka chuh khawh lai ti khi an zuam mi si. Cucaah kanmah CNA, CNF nih hin kan lung a fim tuk mi kan lung a fim tuk ding cu mipi zung nih kan theih ding simi cu CNA, CNF kan ṭhawnter lo ahcun atu nai i kan u Lian a chim bantuk in CDF cu hi hnu kum hnih kum thum an cun an meithal an rap la. Ame tharan chiara an lo dih cang ko lai. Kan nih cu temporary kan si timi lungthin ngei. Asinain CNA, CNF cu Chin Army, Chin National Army kan si timi ruahnak lungput in ni ni ah kan Chin ram dothlennak ah kalpi cuahmah mi an si. Cucaah ka miphun hna kan support ding a herh bak bak mi cu CNA, CNF kan ṭhawnter lawnglawng ah hin kan Chinram hi a him la timi lungput ngei hna usih. Cucu kan Chinram a ṭhawnnak ding ah CNA, CNF a ṭhawnnak ding cun zeidah a hau ti ahcun na ngaihchia na chawva, na thazaang, na lungthin taktak in ram le miphun caah na ṭuan kan cun caan rau lo te ah kan miphun zong dothlennak zong kan tei la. Zalennak rampi kan chuak ko la. Atu ah khin CB nih khin uh, AA khin na rul tuk ko hna. Asina be tein AA khi an hnu an hmai ka zoh hna no Rohingya. Rohingya nih Zakhai ram cu kan ram si an ti. Bangladesh nih Rohingya cu fek thup in a dirpi hna tikah AA hna khi CB nih nan bochan ding si ti lo. Chikkhat te an nih an ral pawl khi zoh hna u khi. Zeitluk in thlalei-ba an ngeih timi khi na thei kho thlu la lo. Chinland Chinlung media i tlangaunak i an chim tawnmi kan chim tawn lo mi cu miphun lungrualnak a si a sina pe tiin miphun hawi dawt hna. Lungrualnak na duh taktak ko a si ahcun na miphun na hawi ca CNA CNF caah pasal na sinak kam lo na sinak kha chuah ve ca. Thazaang na ngeih ve ko ṭung, kutke na ngeih ve ko ṭung. Ramthumnak ummi nih aircon tangah kan um, motor ṭha ṭha kan mong, rawl thawk kan ei. Na miphun na hawi khi na mitthlam cuang lo maw? Na ngaih a chia lo maw? Inn umnak reply hmanh an ngei lo dakaw, ihnak hmunhma a ngei lomi kan miphun kan ralkap hna ka zoh hna u, nan zaangfak lo maw? Hawikom dawt hna. Ziah Pathian na damnak an pek, kutke tlamtling an pek ko nain CNA, CNF hi na dirhkamh lo. Nang le kei nih kan dirhkamh ding a har bikmi cu Chin mipi kan Chinram dothlennak ah democracy kan hmuhnak ding zalennak kan hmuhnak ding i caah cun aho thla biapi cem ti ahcun CNA CNF an si ko. CNA CNF kan dirkamh hna lo cun nang le kei hin dirkamh ding kan ngei lo. Ramthumnak num le na duh le rawl thawthaw na ei le live na thlah, rawl thawthaw na ei video na thlah. Mah video te hna na thlah mi rawl thawthaw na ei nak khin na lung chungah khan ka miphun hawi timi hna khan na ngei ve maw? Kanmah ramthumnak ummi a hlei in Lainu pawl Facebook an phaisa kawl caan a si nan ti. A hmaan nan phaisa kawlnak ding ahcun tampi kawlnak ding a ni lan um. Sinain live le share le comment ding pak in comment rawl nan ei nak hna nan van thlak le video nan live nan thlah le comment na ka pek lo cu ka block la ka friend zong sa na tlai lo nan ti. Cu si kan miphun kan ram ca fangkhat fang nih zong sian duh lo. CNA CNF kong hei chim mi ah amah ral do do ko na seh amah tu tu ko na seh ti ruahnak kan ngei. Hi te na he nusar pasal ruahnak si lo. Nusar pasal ruahnak cu na ram ca dil na ram ca na thazaang chuah ve. Cucu nusar pasal rian si. Hmailei ah vei ah Laitlang ka tung na tung te la ka tung la lo te hlah. Lam chut cia mi le inn le lo cia na tlung te la. Cucaah kan miphun pi nih kan dirpi i ṭan kan lakpi ko CNA kan dirpi ko ahcun kam lo chun sa bang kan dir la. Chin miphun kan tlawm te ko asinain meithal thazaang minung thazaang kan ngeih ahcun ziar ral kan tei la lo. Rak kan teinak ding zei hau phaisa hau. Kan unau CNA CNF ka zoh hna u CDF ka zoh hna u an kut a bulbu hmanh bak an dawr an do cu. Kan miphun le ram ca ti bak in atu keimah ka tupa lam he hlan lio Matupi kan ah khan a khel an kai sizung um. Sizung um e a dam men ve ah kal ṭhan. Ratuknak ah Hakha CDF si lo maw? Tlawmpal ral tu le bom nih a bom nih puah a ke ai tan. Cucu a ke ai tan ko bu hmanh cun ka ram le ka miphun caah rawl tal ka chum kho. Ka ram le ka miphun caah an thil tal ka su kho rih ti ruahnak em a kal rih. An nunnak an pek. An sining vialte an pek. Nang le kei nih kan miphun caah zeidah kan tuah khawhmi um? Zeidah ka tuah khawh ve lai timi hi lungput ngei tuah hna usih. Atu i kan u Lian a chim cia bang khan uh, CDF cu kan support lo tinak si lo kan upat tuk na asinain temporary army an si chikhat ca lawng an si. Cucaah unau miphun hawi dawt hna, kan miphun kan dawt taktak ko si ahcun na ngeihchiah na chawva, ngeihchiah chawva lo cun kan miphun, kan ralkap an ṭhangcho kho lo timi ka rak thei u. Miphun dawtnak lungthin zaangfah tein rak ngei u law cun tunai i ka norh cia bang chim cia bang khan pastor kan si ah evangelist kan si ah miphun dothlennak kong tu kha chim lo in thawngṭha na chim si ahcun Khrihfabu thawngṭha chim. Khrihfabu thlarau a tlaumi na hmuh hna si ahcun thlarau ram an pennak ding ca thawngṭha chim ko. CNA CNF phaisa tawh kong ah zaangfah tein rak chim ti hlah u. Mah na chimmi na khen. Hmailei cun a nau duh ti la lo ma ka rak theih. Na paw kuai. Hihi evangelist pa cu an ti la na nau duh ti la lo. Ka paw kai cawm ko la evangelist in ka vak ko la na ti rih si ko cun mah kong kha zaangfah tein rak kan kawl piak cang u timi kha ka van chim ta duh mi si tampi ka lawm. Kan i lawm kho taktak si. Sile bia sau nawn na vun i pe cang i hla le kan vun kal lai hika hin U Dim Dim a line vun tla pah lengmang i line ṭha sila lo ti ka phang taktak. U Dim Dim hla sak dingin amah kan vun sawm colh lai i comment ah Zophul len kha kan sak piak si an ti U Dim Dim ma cucu zei hla dek si nang man na theih ṭheo lai Salai Van Cung Thawng nih an request mi si le a simpit lo si le nangmah nih a ṭha na timi vun kan sak piak ding upat ngai kan in sawm. Se kai lawm ka lan a tla lengmang zuet um mi zong ka lo lo tu hi tla lengmang le bang ruat thiam u law Pu Van Cung Thawng request mi kan sak la aw. The music ra lo aku music a thei pa lo. bang hoi lai ka ti chuah hau na rin leng mui sung an chim bang tlang cung cuang par kai thim lai kut thi rual nih zei sung cem an ti hnga maw lunglen par thla Lentlang mual dawtu par tha cu culin hmang ning lung an leng si kiang lo kan chuah tlang lang in. Lang thok hlei cuai lo cen ti nakin a cuang khun zopi par tha cu khup thi rual hoi mi nih zalam hoi chim loin kan chuah tlang. Dawtu par ṭha an ti lai. Maw lunglen par ṭha, lentlang mual dawtu par ṭha cu culin man ning lung an leng chin chung le mei kiang lo kan chuah lang. A ṭha tuk lo e ka song system dak dang kong ro lo kan thei thiam kan rem hna la maw? Siseh kan i lawm. A ṭha tuk ṭhiamṭhiam ko lai ṭhat lo bu in le song system simpit lo bu in na vun kan ten piak ke. A ṭha tuk ṭhiam ko dim dim na line a vun chia pa i si nangmah aw hi cu nangmah aw cing cing kha si ko. Le atu kha bia kha sau pa cang i hla le simpi pa lo kan kan line le kan song system kha khan vun si le um Hla fungkhat keimah ka rak sak ve la le hla rak kan sak piak ta ti kha si ve le message sa khan le mah di in kan pa sinah kan rak kal te hna lai i zun ṭhing hlau ṭhan lai timi na kan sak piak kho lai maw an ka ti le ka vun sak piak hna lai le cuti cun bia lei kan rak pe te lai. Ṭhal hun chuak ṭhan ding in kha nawl kho hin lo. Ti na hring lungdum le zan leilam le lio. Nun chung thi hlan zungzal dawt na biakam kha. Tlangcung hram fiak fai i zun hringhlau ṭhan lai. Ṭahniang leng dang hawi sinah na liam hnu cun santlai lo kei nau nor bang ka rung ṭap lai. Hmailei tawn ṭhan ruahchannak um hlah hmanhseh na far kei kan dawtnak thinlung ka ṭhul lai lo. Vung i kal lai maw thin hnemtu dam tein ka dawt mangṭha. Hlan lio dawtnak bia vialte na let cang ta hniang aw. Chim ko ning thinlung fak in ka ti zongah Tial hlei par nu hniang hlawt cia cang hnu ahcun santlai lo ar bang vaimi bia roling hnga zathar semong le. Ṭan hiang leng dang hawi sinah na liam hnu cun santlai lo kei nau nuar bang ka rung ṭap lai. Hmailei tawn ṭhan ruahchannak um hlah hmanhseh na far kei kan dawtnak thinlung ka ṭhul lai lo. Vung i kal ai maw thin hnemtu dam tein ka dawt mang ṭha hlan lio dawtnak bia vialte na le cang ta hiang aw. Chim ko ning thinlung fak in ka ti zongah Tial hlei par nu hniang hlawt cia cang hnu ahcun santlai lo ar bang vai nih bia roling hna zathar sem maw leng le val hawi phai le nokin zathar sem maw leng le val hawi phai le nokin. Hello. Uh, siseh, sile bia lei ah kan vun kal ṭhan lai i zeikhom sia a ruah zia kan thiam ko. Tuzing ka hi cu a kan host zong cu vun um lo i ṭhut lo cu kan duh fawn lo caah khan hi kan speaker ṭha ṭha la kan ngei fawn a sim pin kan vun kal ko i kan i lawm. Bia lei ah kan vun lut lai hika hin kan upat mi ka pa Pu Chan Lian Mual Cin sinah kan rak kal ṭhan lai i round two nangmah nih na siaherhmi na lung ummi te kha na lung um ning tein sarem tein caan lakin biachim dingin upatnak he kan sawm ṭhan. Ok, kai lawm. Cicin pasak na thiam tuk. Bim bim zong na line te bang ṭha deuh lo ka si. Na la sak ngaih ka vuai lo. Nan sak ṭhan ve a ṭha men le la a zei hla nih na sak piak paoh ah khin a ṭha tuk. Ngaih ka vuai bak lo. Zei si zong ah caan nan kan pek pi mi cungah hin kan i lawm. A hleice in caan nan pe kho tak han ah si zong ah cincin si zong ah dimdim in si zong ah ka khuaruah bak har. Keimah ani in kai tuak tawn i a nan ka tei kan tluk hna bak lo. Ramli miphun caah ti i a ti ngam ding hmat ka si lo nangmah nan hmai ah hin kan ram ṭha cicet ko seh nan duhmi paoh ka kan tuah piak te lai hna mu kha a si ahcun kan duhmi paoh ka chim lai ni ca ti cun kannih cu ngaingai hi tama pi lawng kan si lo Politic lei ah a dangdang zong a thiammi kan si lo caah khan ram le miphun a dawmi thinlung le ruahnak a ngeimi te he kan va si ko caah a chim awk khi a dang a dangdang khoi hlei awk khi kan thei lem lo. Ah nizan ti mi ah India Centre pi in CNA thangchiatnak an hon phozarmi he pehtlai in ritngatnak Muji Sewa hi CNA nih India ram chungah a luhpi tiah kan CNA ralkap hna zuk le kan flag te hmang in India ram chungah a lut. Khakha India ram chungah a luhnak he pehtlai in kanmah kan si lai lo. A semi unau an um ko lai. A semi kan nifar an um ko lai. Mah tabin a luhpimi le mah bantuk hrokhrol le lih a chimmi kha. Cucaah cun khakha mipi zong nih zei ruangah dah CNA kan ralkap hna le kan flag pi mah bantuk hin India rampi nih tidin ah an that le an chim hnga ti kha nan khuaruahhar len lai. Khakha cu thil hmaan le thil dik nan theih ko e. An duh tawk in thil dik lo kha va zar len ko hna seh, va chim len ko hna seh. Kan pawng kan kiang te a ummi Mizoram kan unau nih a kan thil tuah ning kan thil kan kalpi ning thil sining an theih ko e. A herh ahcun kan upa a um ko hna i ya mah tibin le mah bantuk zeilo hi nan ram chungah kan luhpi kan i thei ṭung lo. Ziah mi ti hin in tidin pi ah hin in chim vawlei pi thei in tiah a herh ahcun an kan chimrel piak te lai. Kan u le pa kan ngeih ko hna. Cuahcun mipi nan lungre thei hlah u, nan khuaruah har hlah u timi te kha hi hmun te hin in thazaang pek ka van in duh dah hnga. A khuaruahhar mi tampi nan um ruangah maw? Ah e e rianṭuannak he pehtlai in e e hi zeihmanh an si ti lo ti hi hngal u law ka duh. Keimah lawng hngalh hi a za lo ka ti. Keimah lawng nih ka hngalh hi a ṭha lo ka ti. Mipi nih rak hngal ve u ti ka duhmi thazaang a ṭhawng taktak mi ah kan ruah hna. Thazaang an thazaang a ṭhawn lio kha ek tumpi hmanh nih chan lai ling a neih ti si. Minung kan ek tumpi hmanh nih maw chan lai ling a ngeih ti si ah e e zong cu chan lai ling a rak nei ve. Atu cu a chan a duai cang. A chan a duaimi kha mipi nih van thei u law ti ka duh. Zei ruang ah dah mipi nih van thei u law ti ka duh timi he pehtlai in ka van chim lai mi rak ngai u law. Kan hnulei ah khan nau a pawi liomi training an pek i training petu nih lungkhan in a ṭhut a dir ti lo tikah an vuak an velhnak in sezung ah a phai sezung ah an khopbul mat hlan ah a thi. Nau a pawi liomi tiang hmat training a pe cangmi kum tling lo kum 14 kum 15 hmat training a pe cangmi Ralkap bu kha zeitik hmanh ah mipi sinin thluachuah a pemi um ti lo. Mipi sinin thluachuah an pek lo tikah a kalnak lamthluan kha a pit. Khuapang a su, khuaawng a tong lo. Khakha zeitik paoh ah kan philh lo awk. Zum lotu zong nih thluachuah an ti lengmang, kuhtu an ti lengmang. Zumtu chinchin nih cun Pathian hna kan tla lai lo tiah mipi lungfahter cu tiah kan nih CNA cu a ṭin dama in ana in na duh maw duh lo na duh zong ah cepa na duh lo zong ah cepa tiah kan ti lo. Nihin ni tiang innka kan in onh hna i rak lut u CNA ṭhawnter u CNA sin ah hin training rak kai u ram le miphun caah rak thu rak dir viau hi kan ram runvennak caah hin nangmah kan in herh ti leng ah hin an ban rang kan bok hna lo kan hrem hna lo kan ai hna lo i i cu a dirhmun nan theih kha nizan ti ni ah Matupi battalion vuan ah i i nih tik tik a hman mi nan theih minung 200 ralkap nih chuahpi lai tiah battalion hriamtlai phu kha i i nih a ti hna. Battalion vuan Matupi battalion vuan i i nih ṭuanvo a pek tiammam hna i i bia an al kho ti lo i an kalpi i minung zeizat dah an zaam battalion Matupi battalion vuan chung in Matupi kan mipi an timi hna battalion vuan nih an timi hna chung in minung zeizat dah an zaam ruat u minung zeizat dah Matupi in chuah ta Matupi battalion vuan nih ṭuanvo an pekmi ukkaṭha ci an timi a donghnak ah anmah lila nih an hrem thong an thlak zei kha ti an va tuah ti lai kan thei lo kha i i nih tik tik a hmanmi hi amah i i ram chungah cu song hi suai awk a ngei ti lo mipi nih tha an pek ti lo a dong cang a dong hiamah cang kha a vong kal i Kanpalet Mindat dai ah minung 400 ralkap na kan nan chuahpi lai ti hoi hna kha ralkap Matupi ah zan hi Kanpalet Mindat lei dai lei ah minung 400 ralkap zaruk ralkap zaruk le chuahpi lai i training ka pek lai hna te AA nih training a pek lai hna cu nanmah CDF ca ti kha a um lem lo amah i i ṭhawnternak caah khakha palen a ngeihmi si kha kan Chin ram chungin kan Chin minung lila AA nih amah ralkap a ser a timh cang hna. Zeimawzat nih an fian, zeimawzat cu a fiang lo mi um kho men. A fiang lo mi hna khi a fiantertu rak si ve na umnak hmun te. AA ralkap maw na ṭuan lai? Zakhan ralkap maw na si lai i Chin ralkap dah na si lai? Na ram maw na chuahtak lai? CB sinah ma na um lai? CC sinah dah na um lai? I khek bo kal zokzok an in tlaih lai. Na duh zongah na ṭuan a hau lai, na duh lo zongah na ṭuan hau lai. Ti kha nangmah le na thiam tawk na hmur na ka na pawng na kiang sinah rak chim ve. Thawng chim kan fial. Kan chim lengmang mi hi thawng ṭha tiah kan ruah. Pakhat nu pakhat pa tha thawng chia zong si kho men. Pathian thawngṭha lawng khi thawngṭha si lo. Vawlei lei kan aumi zong hi kanmah le kan thluak phak tawk in ram le miphun kan dawtnak he pehtlai in kan chimmi bia hi thawngṭha si ve seh ti kan duh. Nangmah zong nih Chin ram na dawt, Chin miphun na dawt ve ko ahcun na pawng na kiang a fiang lomi hna caah fiantertu va si ve. Matupi ah khan fiantertu na si kho ahcun va si ve. Kan palet mindat dai lei zong ah khan fiantertu na si kho cun fiantertu va si ve. A donghnak ahcun AA nih hin amah AA ralkap lawng si ti loin kan Chin mipi chungin ralkap training a pekmi hna le kanmah CC a kan ṭhuatter te lai. Kan i tongh caan a phan te lai. Kan i kah caan phan te lai. I i anmah ralkap an tlawm te cang. Su song ji suai awk an tlawm te cang an um tuk ti lo. Ralkap training pek awk an um ti lo. Anmah Rakhine ram ah. Cu caah cun Chin ram ah lut cang cu. Cun atu ah hin CB tiah kan van timi chungin ah Falam, Zahau, kan unau CNDF khi zeitin an chungah lu kan thei lo. Ralkap na ka pek ve lai tiah AA nih ti kho men tu khi kan theih lo, kan theih lo in maw. Ni ta Matupi ti cang hna cu kan palet min dek lei dai lei ti cang hna cu a ti ve men lai. Zei ruangah a ti hna am lai? Leiba a bat mi hna ruangah nan Chinram chungah ralkap minung nunnak ka dak zan pek piak ve hna ka pe ve cang te ti kho men hna tangka leiba nan ka bat mi ruangah ti kho men hna kan theih lo mi ni sa cun Matupi ti cang hna cu mu kan pale min dat bai ti cang hna cu mu CNDF a ti kho ve men cang hna cu Eh a kan ti ve ti an chim rih men lai lo cu. Cucaah cun kan Chin ram ah hin AA hi nih kanmah dohnak lila ah kan Chin ram ralkap sisawng hi suai ti kha nan thinlung in rak ruat law na pawng na kiang a fiang lomi hna kha rak chim chin ve cang hna. Nihin ah pakhat pa nih bia a ka halmi kan chimh lai hna. Keimah nih ka lehmi U Lian CB ka hmasa maw na duh AA ka hmasa a ka ti kha si ti ka nau nang ta cu na ka hal ruangah nangmah nih na ka halmi kha van ka let hmasa tu a ka ti CB ka hmasa tiah ti no CB ti kan unau mu si a taktak ahcun kan kap ma hna lai lo a donghnak ahcun kan sinah an thu dir te ko lai kan sinah an ṭang te ko lai kan sinah an kep ṭhan te ko lai u le nau cu lei le dang hmat ai seh ta cun ai seh cucaah cu kan i seh kan i kohnak khi lei le dang ai seh bantukin kan i seh kan i ko i si kan i seh lo le kan i ko lo caan phan te lai kan chim lai ka ti zei ruang dah i i ka masat ka duh tiah kan tinak a sullam kan chim lai ka ti u le nau pahnih nih an ka bornak ka ti keimah pakhat a naupa ka velh ka tei a upa ai rolh i a naupa ka tei cang caah khan a naupa kha velh lo in upa ka velh ka ti a upa ka tei a naupa zuang ngam lo ka ti zei ruang ah CB kan kah lai hna CB cu i i an roih i i an thi i i hi kan kah lai kan doh lai i i i kan tei cun CB cu a lu lu do an hau lai lo anmah tein sorry sorry I am sorry brother an ti te lai na sin ah ka ra ṭhan lai I'm come back an ti lai I'm coming na sin te an ti lai maka kha ruat ka ti khua ruah ruah a ulian a hmaan bak ti a cheu cu tuaktan lo khin bia chim zong an um ve an um ve len i i kan do lai i i i kan tei ahcun CB Tidim Falam ai timi Matupi ai timi kan pale min de i i kan kuttang kan chia i an ram ah kan van nor hna ahcun a dang cu ka an hau ti lai lo ka ti cucaah cun kan ṭhawn a hau CNA kan ṭhawn a hau CDF an ṭhawn a hau ti hi ahohmanh an au lo hi ai Anmah an pengtlang cu an au ve men lai. Sinain khoika hmun hmanh ah mi tam deuh hmai ah CDF kan ṭhawn a hau ti an au lo. CNA an ṭhawn a hau ti peng a si ko. CDF hruaitu zong nih khin CDF a supporting upa hmanh nih khin CNA an ṭhawn a hau ti ko. An kan bochan cu khi ah an kan bochan caah khan a hau an ti cu ve ah. Ahcun CNA kan ṭhawnnak ding ah hin AA zong duhtawk te a nor kho tu a nor kho mi sinak ding le mit awng hlaing ral zong duhtawk a nor kho ding sinak ding ah hin CNA kan ṭhawn a hau. CNA kan ṭhawnnak ding ah hin CNF kan ṭhawnnak ding ah hin Chinland government ti a ṭhawnnak ding ah hin nangmah lei thil in zeidah a herh ve? Chaw le va a herh ve. Sui lung an a herh ve. Na tikcu na caan a herh ve. Na thinlung na ruahnak a herh ve. Kan chim zungzal na pek caan ti hi cu kum zeizat hmanh a si lai lo. Na pek lo caan a tam deuh te ko lai. Na pek lo caan kha a tam deuh lai i nai ngaihchih phung lai lo pe hmat ka ti. Pe hmat u. Fale na um le tu zan ah hin challenge kan tuah hna. Pe hmat u le mi ngaihchih lai lo. A petu pa nih kai ngaihchih a ti hi ka thei bal lo. A pe lo tu nu nih a pe lo tu pa nih kai ngaihchih ti hi voi tam tuk ka theih. Cheuhra cheukhat a pek lo kong zong ah a pek lonak aa ngaihchihnak ka theih. Mission rianṭuannak ah a pek lo zong ah cu a pek lonak ai ngaihchihnak ka theih. A pemi pa nih mission rianṭuannak a pek. Cheuhra cheukhat a pek. A zei hmeinu hmeipa va peknak a pek. Tadawng sa va peknak a pek. A petu a pe a pe nu a pe pa nih zeitik hmanh ai ngaihchihnak a chim ka thei bal lo. Kan ram le kan miphun ca na pek mi khi maw a lakan ka pek tiah ruat a si a kiar ṭhan mi thluachuah si. Na ram na dawt ahcun ahohmanh nih mihrut nin ti lai lo. Na ram na dawt lo tu ahcun aho paoh nih mihrut nin ti lai. Ram hmanh a daw lo, miphun hmanh a daw lo mi cun na u, na pawng a ṭhumi na u, na nau, na chungkhar zong kha na daw taktak lai lo. Ram le miphun dawmi minu mipa nih zeitik hmanh ah Pathian ka dawt lo a ti zong ah Pathian a dawt, a u a dawt lo zong ah a u a dawt, a nau a dawt lo zong ah a nau a dawt. Khakha zei nih dah tete piah ram le miphun a dawtnak te nih khan tete piah. Tuzan caan ah u le nau phunkip ramkip vawlei tili a rak a thu a dirmi tuzan i thinlung media kan au lio caan ah a thei lomi a hnu ah thei te laimi zong nih hi kan bia te he tuzan ah kan chimmi te he rak philh hlah u. Kan thiam ruangah kan chim lo, kan hngalh ruangah kan chim lo. Kan ram nih a herhmi ka thinlung in ka pawimi te kha chim caan si ka ti. Nangmah zong le chim caan a phanh ahcun zeihmanh rak ṭih hlah. Chim ve. Na chim ve lai i na nunnak ah hmunhma la ve lai. Pek nun na nei ve lai. Kei zong kei cu ka chim lengmang. Ka ngaihchia a um chung cu ka pek lai. Ka chim ve lai. Kan ram a ṭhat ni ahcun kan ram nih i khuailati le cawhnuk a luangmi kha ka duh tawng ka din te lai. A ho mi hmai ma ka zok lai lo. Cu kan ram cawhnu le khuai le ti mi ram ṭha bantukin luang ve seh ti ka duh ruang ah dakaw tu lu fahnak he ka chim cu ka au peng cu. Pacun cu cawhnu le khuai le ti a luang te lai mi mitthlam suai kha na thinlung ah philh hlah. Cawhnuk le khuai le ti a ka kawt cangmi kha Keimah lawng nih din awk a ṭha lai lo i na din caan phan dih te lai. Atu ah Chin ram huap in rian a ṭuanmi kan mifim hna, nunnak a pe cangmi hna nih an hon onmi cohlang khuai le ti a rong luangmi kha khawh. Kan ti chin kan fapar nih ding te hna seh ei te hna seh ti saduhthahnak nganpi he nihin ni tiang nohso loin hnu tawn loin Phai kan nor chin lengmang nak le fak chin lengmang zong bia kan chimnak le kan aunak si cu. Ka biahmai thi i ka chim hmasa mi voikhat nak ka chim mi Laipa kutzung kong ka chim mi kha Laipa kutzung zong ka naupa Ka hon in cawi ko nain, ka hon in fak ko nain na chimmi na tlang aumi tete kha a herh lo ahcun na theih huaha lomi rak kan chimpiak ti hlah. Na theihmi, na hngalhmi te cu na chim zong ah pei lo. Na ka kan in phit kho lo. Sinain CNA thangchiatnak phun, CDF thangchiatnak phun cu ram le miphun na dawt ko cu rak chim ti hlah. A dangdang te din chim awk na ngeihmi cu chim ko. Asinain CNA kan CDF hna santlaih lonak na chimmi kha nangmah le nangmah na hmual nai phoh seh. Maka te kha zaangfah tein rak philh hlah. Kei cu thil dik a kalpimi, thil hmaan a kalpimi ka si tikah kan hnulei ah vantlang ukkaṭha pa kong ah fak nawn te ka rak in ti cang kha. Na hngalh lomi bia chim hlah. Na theih lomi bia rak chim hlah. A theimi Chan Lian Mual Cin ka um vantlang fa nau chungin tiah ka rak in ti cang kha. Theih huaha lomi bia ka ka hi zeihmanh na phih lo tiah media pakhat te ka si. Biachimnak a khunji ka ngei ti sawsawh khan zei bia ma rak chim ti hlah ti kha zaangfah tein Chinlung media tlang aunak kan tu zan ah nawl ka hon in duh. Ah, ci cu vial cu simi selaw a herh ahcun kan chim ṭhan te lai kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran, kan i lawm taktak. Sile, hla fungkhat in kan rak lut ṭhan ta lai i mah di in cun donghnak lei ah kan rak kal lai. U Dim Dim kha na lai hna a sin vun pi ngai rua ka ti tu kha na lai vun ṭha deuh mi lo i hla fungkhat tein vun kan dang ta law zaangfahnak tein cu dih cun donghnak kan kal lai. Na aw na, na aw na ong rih lo ku u, na aw na ong rih lo. Ai. Tuzan hi ka ciangkuang bak lo hi. Ka mitku cim pah rua lo. U Dim Dim na song na on cang ma na music aa thei kho rua lo. Dim dim na aw ra lo. Na song ra lo. Hello hello. U Dim Dim na aw ra lo e. Na na song system hme la on hna na philh mi um el maw? A buai thlak tak cu a mi lo le ma kha a tla ṭhan lengmang le mah ru. Oh, oh, vun tuah pak ko duh san kan hngah ko lai. Song system hi on le hmeh a hau mi tam tuk. Oh, ra cang. A mih dan ṭha rih rua lo vun sawh ṭhan ta lo. Nga maw? A vun ngah bak an phi le. Oh. Hniang na val hoi lakah mitsir thli kan ven lio ah lengdang sinak hun dim zal tin thai hna e. A fak e ti len zongah nang nih na thei thiam ṭung lo. Lengdang sinah liam lai cu kan siang rih lo. Khuang ṭhan rih na, ṭahniang ka lungfahnak bia hi, zeiti thil nih na um lai lo. Techin fapar chan tal ah ton ṭhan nak um ko seh. Kan cung zingnu nih kan bawm hram seh. Zonak bia cu chim hlah law, kei zong kai lungsak ve hnga. Lo khawh ṭung lo zalam tlang lawng i ton cu. Velhle ka khat ruangah maw, ka lungthli bia kan chim dih. Na pum chungah zei khi hme kai thim rih lai. Huang ṭhan rih lai, ṭahniang ka lungfahnak bia hi, zeitik thil nih na um hnga maw? Techin fapar chan tal ah kan ṭhannak um ko seh. Kan cung zingnu nih kan bawm hram seh. Sunghno na nu na pa nih zei bia hen an rak in chim. Kei ka sinah mithmai chia in na um tawn. Santlai lo na far kei nih na chan ah kan thim nain phun sang leng dawh leng nu nih an ka lan rua. Khuang than. ma ṭha lo dak. Ah, ṭha kho taktak se. Ah, siseh, kan i lawm tuk u Dim Dim a ṭha tuk. Comment tek zong kan in duh cio ṭheo lai i donghnak bia an chim pa tu in an comment pa te lai i a donghnak le kan kal lai i donghnak seher bia lungum bia ah, nan chim duhmi tangmi tete um sual ah ah, Salai Cung Thawng kan upa nih a donghnak vun kan chim piak ta selaw cuti cun ah, ka pa chan sinah kan vun kal ṭhan lai i upatnak he ucung na sinah caan kan pek. Siseh, ka lawm. Ah, a van sak la tunai kha lai lei hna zan tim hrawng hrang i hla man sak mi hna ngai van um ngai that tak si. Se cin cin se dim dim se nan cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ah, ram le miphun nan dawt tuk ruang ah hi bantuk in zam va nawn caan nan pek tik hin ah, kan miphun na theih hrim hrim ko timi kha ah, van chim le van nolh chap ka duh. I atu zong cu caan zong cu van tlai pah cang e van pe ngai ding zong kha a um ti lem lo. Le mah vial cu sisele ah, na cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei cun ah, kan miphun hawi hna kan zohmi vialte i atu nai i ah, kan ulian a chim bantuk khan kan fim kan thiam ruang a si lo in eh, kanmah nih kan miphun kan ram caah a herh ko ti i tlang kan rak aunak a si caah kan palhnak tete um zong ah khan rak ngaithiam u law kan duhfah hauh ka kan hak a kauh tuk ruang a si timi miphun le ram ca mi an dawt tuk ca si timi tu kha eh, rak kan theihpiak hram u law ti kha kan nawl hna cun eh, kan mipi kan CNA ṭhawn khawhnak ding cun zei thlah har ti cun nangmah le keimah kha kan har. Nangmah le keimah nih kan miphun kan ralkap kan dirkamh hna lo ahcun Japan pa ra la lo, Tupaluk pa ra la lo, India pa zong ra la lo caah nangmah le keimah kha kan miphun nih atu hrimhrim ah an kan har. Cucaah kan miphun caah kaam lo chuncha bantuk dir hna usih. A kut kiakmi zong na ka kut ve nawl lei in na tuah khawhmi rian kha kan miphun ca tuah ko seh. Ke kiakmi zong nih khattelei ke lei in na miphun ca na ram caah tuan khawhnak ding lungthin rak ngei ve timi kha sawm kan van duh hna tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm. Ah, ka, ka pa Chan Lian Mual Cin sinah caan kan pek ve lai. Ok, cin cin kai lawm. A donghnak ah biasaupi salai lo. Tawi te. Ah, atu ah hin keimah nih cun duhcung rian ka ṭuan kho lo. Solomon a ṭuanmi rian khi ka ṭuan kho lo. Pu Zing Cung Zawvui nih a ṭuanmi rian khi ka ṭuan kho lo. Taksa Sui Khar nih a ṭuanmi rian khi ka ṭuan kho lo. That Ning nih a ṭuanmi rian khi ka ṭuan kho lo. Ti kha keimah nih i ka kawi le ka u le an rian ṭuanmi ka ṭuan khawh lomi kai ka hmuh. Tial Hmung a ṭuanmi ka ṭuan kho lo. Daniel Zakhong a ṭuanmi rian khi ka ṭuan kho lo ti khi kei cu ka hmuh. Sinain biacah kan duhmi hna a um. Kan i thawh i aho kan rian ṭuanmi hmanh nan za lo. Nan kan buai lo. Nan lung a tling lo. A dangdang cu um ko seh. Keimah ka ṭuanmi ka rian local chairman DFW ti i ka ṭuanmi rian hi zaangfah tein nang ṭuan tuah tiah a ka soimi a ka vuai lomi zeihmanh a ka rian ṭuanmi a ka rel piak lomi nu mi pa kha von in ti hna ning law zet na ti ngam hnga maw? Mi nih i an ṭuanmi rian khi a soitu si loin a dirkamhtu le tha a petu si kha Bawi Khrih min tein kaan sawm. Solomon nan soi tuk. Ṭhatni nan soi tuk. Pu Zing Cung nan soi tuk. Dr. Sui Khar nan soi tuk. Ka zaang an fak. Duh Cung zong nan soi tuk. Pial Hmung zong nan soi tuk. Ka zaang an fak. Nangmah nih va ṭuan chun ve tuah. Pu Zing Cung dir hmun ah khan vai dir ter ve tuah. Na dir kho lai maw? Ka nau, ka u, ka kawi. A fawi lomi rian dakaw khit an si cu. An ṭuanmi rian khi nang le na chungkhar nih zarhkhat nan phor kho lai lo. zarh khat nan kalpi kho lai lo. Fawi tuk in ram le miphun caah an ṭuanmi rian te an siang cungah kan phitmi hna rian te khi nihin ni tiang an kalpi ciammah mi ah khin tlu sual lai hna tiah ril sual lai hna tiah a dirkaptu a fohtu an tluknak hnga lo an i palhnak hnga lo an rilh sualnak hnga lo a dirkaptu kan si awk na kaw a si cu fale nau hna nihin ni ah a hohmanh a tlingmi kan um lo buin kan rianṭuannak kan lo hma ah khin nan kan vuai lo tuknak hmurka tam tuk kan thei. Mah na kan vuai lo nak hmurka kha kan theih tikah kan lung a fak. Kan i hnek ṭialmal zongah kan ti khawh hlei lo dakaw. Nangmah dirkamh dakaw kan hau. Nangmah nih kan kong chia chim hlah. Na kan dawt ahcun tual kan phoh hlah. Kan pipalhnak zawn kan chim law dirkamh kan hauhnak zawn tu kan dirkamh ti kha hika hmun te hin mipi nan dihlak rak thei cio u timi te kha a hon chim ka duh i cincin cu vial cu seh law a donghnak ah cite cu hon cah ka duh hna. Kai lawm. Kan i lawm tuk sisehlaw Pudu te donghnak ah lawmh biachim na duhmi hna um el maw? Caan na la ta ve lai ma? Eh, tlawmpal te kan tuah te lai. Eh, a donghnak na man khar te la ti cincin. Okay, hello. Tuzan ah lawmhnak van chim lengmang kan duh. Dim dim na caan sunglawi na va kan pek ṭhan i miphun dothlennak zeitluk thla na thinlung ṭhaw nih na rak ṭan timi kan hmuh. Hla bia lawng he a ngah bak lo. Hla he na van kan dirpi tikah kan thazaang a ṭhawng. Mipi zong an i lawm. Caan rau lo ah concert tuah kan i zuam te la. Cucaah kan dihlak kan i tel tuah hna lai i kan tha kan damh te hna la ti kha zong kha atu in van sawm chih hna kan duh. Atu i kan ralkap hi hmun thum ah training an kai i cuticun he tiah ralbawi a simi zong training an kai, ṭatta a simi zong an kai, buci simi zong an kai. Cu bantuk cun he tiah kan ralkap thazaang a sersiam cuahmah lio a si. A cu hlei ah kan kutken vialte, kan zeiken vialte a chakthlang in kan herh caah tu hi biatak tein zeitindah kan ṭhawn deuh lai, zeitindah thazaang kan chuah deuh lai tiah i ser cuahmah a si. Cu ahcun kan ram in zeihmanh a chuah lo tikah kan Khrihfabu, kan khua, kan community Chin ai timi vialte sinah thawngthanh sawm lengmang i rianṭuan sawm lengmang nan si. Nan sinah caan kan sawm hna, bia in kan sawm hna, phone in kan sawm hna i cuticun ṭhawng nga in kan kal. Sihmanhsehlaw atu tiang ah hin Khrihfabu siseh, khua siseh, a cawlcang kho ve rih lomi kan tampi. Nan cawlcang ti kan theih. Sihmanhsehlaw caan rau lo ah thazaang chuah ṭi hna usih law ti kha kan sawm lengmang ko hna. Kan ral tuk ning hi van zoh u law Kawl ralhrang he tiah kan kham i kan van a lim cuahmah kan ti lio ah AA hna an van hrolh ti bantuk CNO hna CNDF hna an van hrolh ti bantuk dong lo khin rian ai ṭuan tikah fundraising cu a herh hringhran ko ti kha chim ka duh. Atu kan nau le bantukin thil ṭhalo khi tuah u sila cu zeizong vialte hi mipi zong hi hnursuan um tuk hnga lo. Kannih cu Chinmi cu Chinmi bak i hngat ko u sih law dinfelnak an kal u sih law dinfelnak nih dinfel lonak a tuahmi kha a tei lai ti zumh caah atu bantuk mipi i hngatnak si ti zong kha van fianter lengmang kan duh ko. Suingun chawva kan hmuhmi hi a za maw? Dothlennak ahcun a za hrimhrim lo, a tlawm tuk. Khrihfabu khua kan chuahmi vialte nan kutdong van khiak cio u law kum khat zeizat dah kan pek? A pe ngai kan timi hi nan cazin kan zoh tikah pek hnga ding tluk cun kan pe lo tiah kan ruah ko. Pathian nih a kan zaangfah i a ṭhawngṭha ngaimi zong kan um, a derthawmmi zong kan um ve ko. Sihmanhsehlaw kan pek ding tluk in cun kan pe lo tiah kan ruah ko hih. Cucaah cun i zuam chin lengmang ko hna usih. Atu ah ralhrang nih ai tinhmi cu tukum chungah election ka tuah lai. Ka tuah hlan ah Ralkap thazaang a ṭhawngmi vialte mi an lakmi vialte lak ṭhan dih ding in timhtuahnak a nei. Atu nan theih hmun thum hmun li in an rak kai ti kha nan theih. Atu i ca hna online i hna i an ṭialmi a hmaan le bang si si ahcun caan rau lo ah thawngpang van i thanh ṭhan te lai i zeitluk in dah kan ṭan hau ti kha chim kan duh lengmang ko. Kan pale hna, mifim kan neihmi hna, pastor te kan neihmi hna, khua chung i bochanmi hna, a dang le de kan kal a si ahcun khoika hmanh kan phan la lo. Hmunkhat te ah rian kan ṭuan lawnglawng ah kan i tinhmi mi hmunhma teinak kan hmuh lai ti kan zumh mi si. Mipi nih kan tei lai lo ti hi nan chim pah lengmang i hihi a poi ngai ti ka ruahmi si. Ziah kan tei lai lo. Kan Chinram ah ahohmanh an kai kho lai lo. Kan Chinram cu fing le tlang nih a kan pekmi si. Kan khua kan ram si. Kanmah nih hmunhma kan theih dih. Cucaah cu cu hlan an cawlcanghnak vialte ralkap a thongthong ṭheng hmanh cu hme Pathian nih hmunhma caan ṭha kan pek i kan lak dih ko cu. Kan Chinram cu a rauh hlan hrim luatnak a phan lai ti zumhnak kan nei. Cucu a biapimi cu dothlennak a tuahmi phu vialte ramchung i ramleng i fundraising supporter vialte hmunkhat ah kum li kan kal cang i a fiang ngai ko hi. Aho aho nan ṭhaw nan nan hmaan ka ti lo. Sihmanhsehlaw CNA Chin National Army cu a hmun la ti hi cu ka chim pengmi si. Cucaah cun ahodah kan ṭanh awk si, ahodah kan ti awk si? Kan pengtlang kan ṭanh ve, kan khua kan ṭanh ve. Sihmanhsehlaw a hmunmi kha kan ṭanh awk si ko. A hmunmi ah kan fun awk si ko ti hi kei cu ka chim lengmang mi si. Cucaah cun kan ṭannak hi theih a hau, ruah a hau cang ti kha chim lengmang kan duh ko. Kan bia sau sual lai. Tuzan ah ka u le ka nau hika kan pasal hna pahnih nan biachim a ṭha. Pumpak a ti hram dah um lo. Kan dothlennak kan saduhthah cio. Zeitindah hmun kar kan hlan la cio la ti kha kan chimmi si ko i hi kan chimmi nih tampi mual nei lai. Kan ho chinchin le kan hlatsa dimdim tuzan kan tuahmi hi mual a nei lai. Hmailei ah kan thazaang chuah chin hna usih. Kan dam chung, kan ram a dam hlan chung ka thazaang chuah ko hna usih. Ka cahmai ah Lairam ka ngai, fingtlang ka ngai ka ti kha. Lairam kan tlun ahcun fingtlang kan kal ahcun va hmanh awn lo. Meng nga meng ruk kan kal ah motorcycle ka view ti a ra le cu lawng lawng a zeidah hmang um lo. Khua kan phak i kik dimdiam tein a um. Cu chungah a chuakmi nang le kei kan si. Ram ṭha Pathian nih a kan chiah. Kan ram ser ṭhan dingin kan dihlak in Pathian bochan in i zuam ṭhan hna usih tiah hika phei hin kan sawm hna. Tampi lawmhnak ka nei chinchin. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. A donghnak ka vun tuah hlan te ah khan U Dim Dim kha Mizo hla fungkhat tein rak kan sak piak ta ko selaw an rak ka ti caan rak ka kuat le amah zong kan chim cang ko an ka ti le U Dim Dim nih hla fungkhat in donghnak i thlahnak ah vun kan sak piak selaw cudi cun donghnak ka vun tuah te lai. Mizo hla hi ka sa bal lo le. Ka voi khat saknak bak sala. Kan i lawm kho taktak U Dim Dim aw ṭha bak si. Mizo hla zong special tuk in a sak kho. U Dim Dim hi zei bantuk kan ton poah ah emergency in kan dam lo caan zong ah kan herh caan poah ah hin lungtho taktak in a kan telpi pengtu ramil miphun a daw bakmi kan u a si. Kan i lawm Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. Sile tuzaan Chinlung Media tlangaunak ah caan sunglawi pek in a rak kan telpitu kan speaker Pu Chan Lian Mual Cin siah Salai Cung Thawng siah kan kan singer U Dim Dim siah nan cungah kan i lawm taktak. Miphun ram caah Bawipa nih in thuam chin ko hna seh. Nan tuahṭannak kip ah hlawhtlinnak he lam in hruai hna seh. Nan caan, nan pum nan pek lawng si loin nan chawva zong miphun ram caah cat lo tein nan pe zungzal kan i upat tuk hna timi zong kha ka vun chap chih duh i Chinlung Media tlangaunak tuzaan ah kut a rak sammi pumpak nan cungah kan i lawm. Like and share a kan bawmtu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Kan i upat zungzal hna, kan thinlung dihlak in kan i upat hna. Nan ca thla kan in campiak zungzal fawn hna. Tuzaan tlang kan aunak cu hi vial in kan donghter chung lai i dam tein Bawipa nih lam a kan hruai lai i Friday night ah kan i tong ṭhan te hna lai. Mangṭha u tinak ah kan orhlei kut kan thler lai, kan live kan rak phih lai. Mangṭha u law, kan i lawm tuk hringhran e.